Acha, etia ami khan kenika payment tu receive kuribo aro confirm kuribo, etu confirm kura la. Etia moi utu manu laga ID tu open kuribo dei. Apni khan ekbar sai lobi. Ami ID number poila para likhi kena ase, etu ekbar yate hali dibo. Hali kena ami tai laga ID tu open kuribo. Acha, password bi ami logote thakise. Etia ami etu open kuribo. Acha, etu file tu open kurise. Etia etu manu tu payment paise na nai, etu ekbar tate jai kena ami khan ki jabo, ami khan ki kuribo? Etia give, take help, yate give bi kuribo pare aro take bi, apni receive bi kuribo pare. To give, take help te ami touch kuribo. Touch kuri kena etia ami sabo 300 la line te jodi give to paise na nai, ami receive help na take help, take help te 300 la line te ami yate touch kuribo. Touch kurile yate sabi ekjon manu ahi kena thakibo. Ahi kena ase. Dikhise na? Ahi kena ase. To etu manu to ami ki kuribo? Etia etu confirm kuribole ase. To ami reject to nohoi kena confirm te touch kuribo de. Confirm. Acha, etia ami confirm kuri dise. Sabi, etia sabi, payment complete, confirm hoise. To etu he, iman kam he ami khan ki kuribo lage, timely etu ke accept kuribo lage aru timely pathabo lage aru timely confirm kuribo lage. Ki nimite jodi apuni khan kunba payment kuri dise, submit kurise, kintu confirm kuribole kunba manu late kurise, late kurise koile ki hobo koile, tai jodi niche te team banai loi, to oitu confirm nokora manu to loss hobo pare, tai logote kunba payment nahibo pare. Etu para patha logo logote apuni khan to ki kuribo lage, receive kora manu bi confirm kuribo lage. Jodi confirm kora nai, loss hobole chance ase. Etu para etu timing khan to olop apuni khan dhyan dibo lage, olop husiar kuribo lage etu. To etu system to apuni khan confirm aro payment aro joining laga process pura yate di kena ase, apuni khan etu sai lobi. Hoina, thank you. Jai Shri Maroti Bank Foundation.